TalTech Taskus. Toome igal teisipäeval sinuni tõeliselt huvitavad lood meie ambitsioonikate tudengite, inspireerivate õppejõudude ja põnevate teadlastega. Uurime, mis elu elatakse ka meie kolledžites Saaremaal, Tartus ja Kohtla-Järvel. Kuula meid ja saad teada, kuidas me päriselt maailma muudame. Tere tulemast TalTechi podcasti, Liina. Tere! Sina oled naine, kellele võiks öelda, nagu juba ka TalTechi koduleht on kirjutanud, kes teeb, see jõuab. Sellepärast, et siin samas Kuressaare kolledžis oled sa meretehnika magistriõppe programmijuht. Lisaks oled sa ökoloog, nelja lapse ema, Läänemere sinimajanduse arenduskeskuse juhataja ning sellele ka veel lisaks usin sportlane, jooksmise ja rahvatantsu harrastaja. Kuidas sa seda kõike jõuad? Tuleb lihtsalt asjad ette võtta, tuleb nii-öelda tegelema hakata ja siis avastada, et tegelikult suudad küll. Et midagi mina olen nagu nüüd viimastel aastatel just eriti nagu midagi tajunud seda, et tuleb lihtsalt nagu hüppata kohati ikka. Kuigi öeldakse, et ei tasu nagu tundmatuskohas vette hüppata, sest minu mõelest see, kui sa hüppad just nimelt aegalt peaks tegelikult hüppama, selleks, et nagu võibolla saada aru ka, et milleks tegelikult võimeline oled, et selles suhtes mugavussoonis on hea elada, hästi mugav, aga samas tegelikult on kõik võimalik, kui sa tõesti tahad. Ja sellepärast, et öeldaksegi ju, et elu algab väljaspool mugavussooni, eks? Mm-hmm. Nii et kui võimalus tuleb, siis tuleb sellest kinni haarata ja nagu sinu puhul on näha, siis sa oled seda väga osavalt teinud, aga jaga natukene enda lugu. Kuidas sa oled jõudnud siia Kuressaare kolledžisse ja siia ilusasse Saaremaale? No mina olen tegelikult põline saarlane, et olen siis varem oma siis õpingud teinud siin Saaremaa ühisgümnaasiumis, aga siis peale gümnaasiumit mõtlesin minema Tartu Ülikooli, kus ma siis järjest siis võtsin bakalaureuse, magistri ja doktoriõpingud ja olin siis bakalaureuse ja magistriõppes keskkonnatehnoloogia erialal, aga doktorantuuris ma nagu kaldusin, kuna see keskkonnatehnoloogia on selline nagu hästi lai valdkond, võimaldab sul spetsialiseeruda väga erinevatele asjadele ja ma olen kogu elu tahtnud nagu tegeleda erinevate asjadega. Võidagi ei taha nagu siduda ennast ühe konkreetse ja väga kindla asjaga, vaid tunnud nagu just huvi erinevate asjade vastu. Siis doktorantuuris ma spetsialiseerusin taimeökoloogiale. Ja tegelikult ka siis ma juba jälle olin, kuigi elasin ma siis Tartus juba 10 aastat, ma ikkagi oma nii-öelda doktoritöö uuringutega tulin siia Saaremaale. Et see on ka see ei olnud mitte ainult siis mina üksinda, vaid terve Tartu Ülikooli botaanika töörühm oli siis tegelikult keskendunud just Saaremaa unikaalsetele kooslustele. Saaremaa on lihtsalt niivõrd selline unikaalne ja eriline keskkond, kus on esiteks tore elada ja siin loodus on ka kuidagi selline hästi toetav. Et ma kuidagi tundsin Tartus olles, et ma tegelikult nagu tulevikus ei tahaks võibolla jääda teadustööd Tartusse tegema, kus on tegelikult kõik tingimused ideaalsed ja just, et noh, mis on nagu seal on hea, et sul on töörühm ja kõik on ümber ringi, aga noh, selles mõttes see loodus, mis siin on kuidagi inspireeriv ja ka kõik need piisab täitsa jalutuskäikudes kuskil mere ääres või metsas ja sul tulevad lihtsalt mingid ideed ja mõtted ja kuidagi neid on üsna lihtsalt ellu viia, et kuidagi see keskkond siin on selline, mis nagu kutsub tagasi, nii et ma siis otsustasin tegelikult siis, kui mul lapsed sündisid, et ma tulen siia tagasi ja just nimelt maale elama, kus ma oleks hästi nagu looduse keskel. Ja nüüd siis on siin ka tegelikult ideaalne võimalus, et meil on kolledž, TalTechi kolledž siis Kuressaares olemas ja see on siis täiesti nagu loogiline jätk, et töötada siin just, et mul on olemas ka taust Saaremaa vallavalitsuses, aga seal oli ütleme see, et kui sa tuled teoreetilisest maailmast, doktorantuur on ikkagi vägagi selline teoreetiline, kuigi sul on võimalik praktilisemad asju võtta sealt nii-öelda teemadeks, siis ütleme selline praktilise elu kogemine oli vallavalitsuses väga loogiline samm jällega, et sa puutusidki kokku nende reaalsete keskkonna probleemidega, olles siis nagu looduskaitse ja keskkonna spetsialist seal. Ja see andis siis nagu sellise praktilise tausta,
Nii et, et siin jälle ka, mida sa saad siis õppetegevuses nüüd väga hästi rakendada. Sest et, no, üks asi on see, et, et kui sa räägid sellistest teoreetilistest asjadest, aga kui sa ikkagi saad tuua need päris elu küsimused ja näitad tudengitele, et see on nagu väga oluline, et, et kui sa just oskadki nagu oma sellistes nii-öelda küsimustes nad suunata selle peale, et, et tegelikult nagu see, mida te siin omandate, see ei ole selline mingi kauge teadus ja mis sa lihtsalt pead korraks mingisuguse paperi saamiseks näiteks saavutama või teadma hetkeks, et see on just tegelikult sinu praktilises elus ka väga vajalik. Et just, et, et sellest me tegelikult mõne aja pärast räägime lähemalt, sellepärast sa oled ise ka öelnud, et et mõtlemise, mitte lihtsalt tuupimise arendamine on noorte teaduspisikuga sütitamise juures väga oluline. Ja sa jagad meile ühte või siis mõnda sellist head nippu või soovitust, mis siis sinu praktikas on hästi toiminud. Aga ma natuke tuleksin veel tagasi, enne kui me lähme nende nii-öelda selle nippinurga juurde, tuleksin tagasi veel selleni, et et sinu nii-öelda siis kirg või selline, mida sa siis tahad ka edasi anda, ongi siis see keskkonnasäästlikkuse teema ja kas siis just otseselt merendussektoris või mis kujul? Jah, et ma olen siin TalTechi Kuressaare kolledžis keskkonnakaitseõppejõud, aga ka siin tuleb ka järgnevalt järgmisi kursusi, hetkel ma siis annan sellist kurss ja ma leian seda, et see on tegelikult tõesti, see puudutab meid tegelikult iga ühte. Et see on küll alati hästi tore nagu kogeda või noh, mõned mõttes see võibolla esmalt ei ole see nii tore, et kui sa nii-öelda kursuse alguses inimeste käest küsid, et, et noh, mis nende nii-öelda keskkonna säästlike käitumisi, et kas mis suguseid tegevusi nad teevad, kes sorteerivad prügi, kes käivad võibolla ja ostavad oma riided taaskasutusest, kes remondivad oma tööriistu või nii-öelda elektroonikaseadmeid üle üldse või kes siis lähevad kohe ostma uusi asju ja mida nad transportiks kasutavad, et, et kui sa nii küsimusi küsid, siis enamasti sa saad sellise nagu natuke sellise võibolla üleoleva suhtumise, et mis mina, eks ju, et mis see, ma võin ju siin teha, aga see tuleb see üks auto ja viib selle sodi kõik sinna ühte kohta ja paneb selle põlema ja mis milleks nagu see kõik. Aga kui sa siis tegelikult hakkad nagu selle kursuse käigus andma neid ülesandeid, kus nendel tuleb siis midagi analüüsida seda, et mis nagu nemad teevad ja kuidas see nagu maailma mõjutab, siis nad hakkavad tegelikult aru saama, et see keskkonna kaitse puudutab meid tõesti väga tugevalt ja tegelikult iga üks saab midagi väikest ära teha. Et kui me kõik jätkame täpselt samamoodi, siis ongi tulemuseks tegelikult see, et me elame üle maakera võimeta. Et üks selline ülesanne näiteks ka, mida me seal kursusel teeme, need tuleb arvutadagi vastavalt siis oma käitumisvalikuid tehes, kui mitu maakera meil just oleks vaja selleks, et nad saaksid niimoodi elada. Mis see vastus on siis? Ja see vastus on tegelikult enamasti üle 1, 2, 3. Et selles suhtes, wow. No neid, kes seal võibolla kuidagi, võibolla ma ütleksin ka alati seda, et võibolla mõned inimesed tahavad kuidagi näida keskkonnasõbralikumad ja no nii-öelda, kui sa selle ära tabad, siis oskate vastavalt vastata, eks ju. Aga väga paljud tulevad need vastused ikkagi tegelikult sinna 6-7 kanti. Ehk siis tegelikult 6-7 maakera oleks vaja selleks, et me elaksime niimoodi nagu me elame. Et sõidan siin üksinda Tallinnast Saaremaale autoga, siis kui vaja, sõidan kas või 2 korda. Et selles suhtes siis nad hakkavad võibolla mõtlema. Ja eelkõige nad peavad veel analüüsima. Ja kui sa peadki hakkama analüüsima ka, et mida ma saaksin teistmoodi ja mis on minul see nõrk koht, see kõige nõrgem koht ja kas ma saan midagi teha, siis muidugi see on alati nagu see, et ma võin öelda, et mitte midagi ei saa muuta. Nii on. Aga väga paljud tegelikult leiavad selliseid alternatiivseid lahendusi ka, mida oleks tegelikult lihtsa vaevaga võimalik. Mõni lihtne näide. No ongi, et sul on võimalik võibolla oma kursa inimestega kokku lõppid, et lähme koos. Ja lähme koos ära sealt, et ühildame oma transporti. Jah, mugav on muidugi oma ukse eest minna täpselt endal sobival hetkel, aga võibolla saab tegelikult teistmoodi ka alati. Ja võibolla ka need igasugused, ütleme niimoodi, et eestlasel on ka omane kuidagi selline käitumine, et noh, olles näiteks
just nähes seda, kuidas inimesed teks rajavad endale reovesüsteeme või puurkaeve. Kuidagi tahete selle naabriga kahasse teha. Tahan ikka enda oma, naabrist minu parem. Oma. Või peab olema suurem, võimsam ja parem ja minu peab olema uhkem maja ja kõik see, et ka seal on tegelikult neid variante, kus sa saad teha nagu see sulle võib olla ka majanduslikult kasvulik. Või inimene võib olla, teda motiveeribki see majanduslik kuppmoodi. Mm-hmm. Mis on no, mulle kasulikum isiklikult. Eks? Jaa, mm-hmm. et selles mõttes ka muidugi need keskkonna asjad, et kõik, mis kuidagi baseeruvad sellele, et nagu tulemuseks oleks ka see, et see on ka kuidagi mulle rahakottile sõbralikum. Mm-hmm. Need lahendused kuidagi lähevad nagu rohkem inimestele korda ja meil tehakse lihtsam vabaga. Aga ütleme niimoodi, et kui näiteks see kodumaise nii-öelda toote tarbimine, mm-hmm. nii-öelda ka toiduasjad tarbimine, et kui see on rahakotile sõbralikum, kui selle suudaks riigi poolt ka niimoodi tekitada, mm-hmm. siis see on igal juhul kasulikum kui see, et me toome kuskilt Saksamaalt endale vajaliku toidu. Jah, see on küll odavam, eks ju, aga, mm-hmm. aga noh, põhimõtteliselt me peaksime kõik natuke niimoodi mõtlema, et seal on ka oma jälg tegelikult. Mm-hmm. Ja minu mõelest see oli väga hea näide, mis sa enne ütlesid, et kui see nii-öelda noor sul praegu alguses siis mõtlebki, et okei, okay, et noh, et mis nüüd mina, eks ju, et mis mina üksi siin muuta saan, aga see, et sa hetkel võib-olla siis nii-öelda enda jaoks otseselt midagi ei muudagi, aga sa muudad tegelikult oma lapselaste ja järgnevate põlvkondade jaoks. Et just nimelt, et tulekski nagu mõelda selles mõttes, et natuke nagu tuleks mõelda nagu meie vanad eestlased tegelikult. Ja minust vanad eestlased olid, kui sa vaatab, kui käia kuskil nagu muuseumites ja kuidas nad nagu, endal oli see, noh, ütleme, nemad tegid seda sellepärast, et lihtsalt muud variant ei olnud. Et kuidas nad nagu oma riideid parandasid. Kuidas selline nagu mingisugusel tootel või asjal oli nagu väärtus. Seda pärandati põlvest põlve edasi ja seda hoiti kogu hinges, seda jäetud kuskile loakile. Sest tänapäeval on eks ju nii lihtne ju kõik asjad lihtsalt ära visata, toon uue. Mm-hmm. Et noh, mina olen ka nüüd ikkagi nagu just nimelt, et kui sa panedki südamele selle, et tegelikult see on sinu enda laste tulevik ju tegelikult, mis sellest sõltub, et mm-hmm. kui sul on tore ju praegu elada ja elan täiel rinnal, ma ei tea, mis tulevik toob, eks ju, mm-hmm. aga noh, olgem ausad, tegelikult me peaksime ikkagi mõtlema nii, et see peaks olema, see elukeskkond peaks püsima mm-hmm. sellisel tasemel ka järgnevatele põlvkondadele. Mm-hmm. Ja noh, eks ma siis olen ka siin inimestegast vahel küsinud, et noh, et kes nagu läheb oma elektroonika seadet, mis katki läheb parandama. Mm-hmm. Ega ikka minda tegelikult parandama, ikka minnakse selle lihtsama vastupanu teed ja lähen ostan uue ja see on eriti veel see kampaania, et tooma vana siia ja saad uue, saad veel soodsamalt. Aga see siis ei ole isene, sest ma viin ju enda vana sinna vastu, aga mina saan uue. No jaa, aga vaata, kui nad selle vana nagu kuidagi nagu tõesti juppideks võtaks ja selle kuidagi ära kasutaks, mm-hmm. siis oleks nagu tore, aga paljud asjad on ikkagi praegusel hetkel veel nii, et kuigi selles suunas on nagu liikumist näha, et hakatakse materjalide puhul ka juba nii-öelda toote nagu tootmise käigus mõtlema selle peale, et kuidas seda nagu pärast nagu ära kasutada ja kuidas taas kasutada mm-hmm. ja kõike seda, siis no paljud asjade puhul on ikkagi see, et no, odavam on teha ju see materjal nii, et pärast viskan minema ja, mm-hmm. ja ole minu asi. Et samamoodi, no, kui tegelikult mõelda selle peale, et kui põhjus inimesed nagu telefone näiteks vahetavad, Et tegelikult selle ühe telefoni, see, mis sa kunagi endale omandasid, põhimõtteliselt sa tegelikult oma elu ajal sa tegelikult ei, ühesõnaga, ühest telefonist juba piisaks selleks, et nagu sa oma elu ajal tegelikult ei saa seda nagu kuidagi tasa tehtud, et, mm-hmm. et selles mõttes, kui palju me tegelikult elus neid vahetame, eks, et mm-hmm. kui palju me tegelikult üle nagu maailma võimete elame. No just, et aga eks siin ongi tegelikult küsimus siis üldse mitte selles konkreetses tehnikas, vaid pigem ikkagi selles, et sa tahad olla siis trendikas, sa tahad minna mm-hmm. eks ju, kõige uuega kaasa, ehk siis tegelikult rohkem ongi selles mõtteviisis. Mm-hmm. Aga rääkides on veel siis otseselt meretranspordi keskkonnasäästlikkusest või nendest keskkonnamõjudest, siis üks nii-öelda kõige muret tekitavamaid kohti on ka müra. Et sa enne jagasi ühte sellist isiklikku kogemust selles osas. Jaa, et meremüraga, noh, ütleme niimoodi, et ma olen ise siis, kuna minu mees töötab kaubalaeval ja on seal tüürimees, siis teatavasti need nii-öelda meeskonnad on seal laevadel töötavadki kuskil niimoodi kuu kaks peal järjest.
Ja noh, kui sul on võimalik sinna nagu laevale minna, noh, meie oleme enamasti ju, kes meil siin piirduvad, kes siin Saarema vahet sõidavad, pool tundi oled praami peal, sõidad selle ära, on nii sellest tore vaheldus, võtad omale võibolla veel sealt selle kohvi ja ei pane nagu midagi tähele, näed veel tuttavad inimesi. Aga kui sa tegelikult oled seal laeval ja sa, noh, sul on võimalus seal laeval olla nädalaga järjest, siis sa hakkad tajuma tegelikult seda, et seal on kogu aeg see vibratsioon ja kuidas see siit mõjutama hakkab, kuidas see võibolla, see ei ole sinu loomulik keskkond tegelikult. Ja samamoodi, nüüd ütleme, et need mereorganismid, kes meres elavad, nad ju tajuvad seda vibratsiooni. Ja nende lainete liikumisega ju väga palju. Et see kõik tegelikult mõjutab nii neid siis kõiki neid toiduahela komponente tegelikult kokkuvõttes. Ja see on ka nagu ütleme siis see asi, et võibolla me, noh, see on võibolla selline nagu väga kauge nüüd, aga ütleme niimoodi, et kui inimene nüüd rannas elav inimene, kes on elupäevad sõnud nagu meres tulevad kala. Kui ta nüüd ühel hetkel seda kala liik enam lihtsalt ei ole seal meres, et mida ta on elupäevad traditsiooniliselt tarbinud, seda ühel hetkel ei ole, et siis sa hakkad ka nagu aru saama, et järelikult siin on midagi lahti ikkagi. Need asjad võibolla ei ole nagu kohe niimoodi üks ühel aru saadavad, mis meil meres seal muutub. Et, no, see meri ongi väga kompleksne ja keerukas ökosüsteem ja sealt neid kõiki mõjusid nagu uurida ei ole väga lihtne. Aga lõpuks see on väga hea see näide, aitäh selle eest, mis sa tõid, et kuidas siis tegelikult selline just kui kauge teema, ehk siis nii-öelda see laevamüra, eks ju, mis võibolla kui sa eriti laeva või praamiga ei sõida, tunnedki, et see otseselt sind ju ei puuduta, aga kui ta lõpuks jõuab nii-öelda sinu söögilauale, eks? Ehk siis sina isiklikult sellest kuidagi midagi nii-öelda silut midagi ära võtab, eks ju, et siis ongi tegelikult see, et mida rohkem inimene võibolla saab juurde seda teadlikust, et kuidas kogu see selle keskkonna säästlikkuse teema mind otseselt mõjutab ja mida mina ise saan teha, et ma arvan, et siin on ka üks selline nagu iva või võtti taga olla. Jaa, kindlasti. Et just ongi, et kui inimesed nagu tajuvad sellist isiklikku kogemust, see paneb nagu mõtlema sageli. Yeah. Ja noh, see on ka võibolla nagu igasuguste õppetegevuste puhul ka kuidagi, et sul peab tekkima mingisugune isiklik vajadus natukene. Et ütleme nii, et kui sa tuled siia ka mingisugust eriala omandama, et kui sa nagu, kui see jääb sul hästi kaugeks, aga ja sa ei pea ühtegi nagu konkreetset ülesannet sellega seoses näiteks lahendama, et siis see on ka kuidagi sulle nagu siis ütleme, seal on suurem tõenäosus, et see läheb sul ühelt kõrvast sisse teisest välja tegelikult, et just nimelt tuleb seda isikliku kogemus nagu saavutada. Nagu sa enne tegelikult ka enda loos ju jagasid, et doktoriõppes oli sul päris palju sellist teooriat, eks ju, aga siis hiljem tööst tuli praktikat, et kas sa ütleksid, et see ongi siis üks võibolla sellistest võtmeelementidest uue aine või mingi uue asja õppimise puhul, on see praktiline kogemus? Või mis sa ütleksid, et mis oleks see nii-öelda midagi, mis aitaks siis paremini õpitud omandada? Just nimelt, kui sa ikkagi pead selle kuidagi sellisel teemal, mis sind paelub, kui väga raske on muidugi, vaata, ütleme juba ka põhikooli õpingute ajal, eks ju, võibolla matemaatikas on ka, meil on õpik ees, meil on seal teatud ülesanded, aga inimestel on omad huvialad, et kui need ülesanded oleksid sellised nagu hästi varieeruvad ja puudutaksid, noh, võibolla korvpalluri huvilisi või võrkpalliga, et kui need asjad tulevad juba sulle nagu kuidagi selles teemas, mis siin nagu huvitab, siis see inimesel saab see klikk kohe, et võt, ahah, jaa, võt, nüüd ma saan aru, jah, miks seda on niimoodi vaja. Et nüüd vastu oli hästi tore saade oli nagu see maailma targim rahvas, kus lapsed pidid, ühed lapsed, kes pidid toas siis seda kolmnurga pindala arvutama, eks ju nii, et noh, traditsioonilisel meetodil õpetajal on tohvel, kirjutab sinna peale, nii kolmnurk, pindala on selline valem, hakkame lahendama. A, B, C, mis iganes, eks ju, lahendame ära. Nad lahendasid ära, täpselt niimoodi nagu ette anti, aga noh, muidugi see, kas sul see meelde ka jääb, eks ju tulevikus. Ja siis teine grupp, kes viidi õue ja pannigi neile reaalselt anti see nõõr kätte, tehke siia see kolmnurk, vaadake, arvutage. Ja nad tegid selle päriselt läbi ja nad tuletasid selle ise selle pindala valemi. Ja nüüd nad edaspidi, nad ongi võimeliselt tuletama mingite teiste kujundete pindalasid ka niimoodi, et tekibki see nagu oskus, et sul peab olema see reaalne probleem, et vahel tuleb nagu inimesed kuidagi nagu, et on nina pidi surguda sinna selle probleemiga
nagu, mm-hmm. nagu kokku, et tuleks nagu need, see vajadus ja sa näed seda, et aha, mul ongi päriselt vaja praegu see ära lahendada. Mm-hmm. Et mitte jääda nii-öelda nagu sellisele, et natuke puudutame suuti sealt. Yeah. Et lõpuks võibolla minu mõelest nagu võtmesena ongi see, et ma saan aru, et praegu ka, et kui me üritame näiteks ka TalTechi, ütleme mingituguse väljakutsete või õppekavadega minna näiteks gümnaasiumitele pakkuda valikkursusi, et siis ma näen, on probleem ongi see, et need õpilased on juba nii kurnatud, et nendel on see kõik see maht on hästi suur, mida nagu nende käest tahetakse, et meil on kõik asjad on hästi suureks ja võimsaks, et meil on seda infot nii palju, siis tahetakse nagu kõike nagu selgeks teha. Võibolla ei olegi see üldse oluline, et me peame selle kõik selleks tegema, et eks see inimene ise teeb oma valikud ja eks see elu nagu noh, eks ta siis vaatab, kus ta pärast vette kukub mm-hmm. või kus ta visatakse vette või mis iganes, et siis ta saab ju alati edasi minna, et võibolla see just nimelt see, et sul on see mõtlemisvõime, et sa suudad nagu ise midagi välja mõelda, et see on olulisem minu mõelest, et seda peaks kuidagi... Aga kas sa siin kohal arvad, et see nii-öelda tunge, et õpilased või siis noored juba õpiksid iseseisvalt mõtlema. Kas see peaks siis tulema õpetajalt, õppejult või on midagi, mida see noor saaks juba iseseisvalt ära teha? Et näiteks, kui ta on selles matemaatikatunnis ja see on puhtalt teoreetiline, et kuidas ta siis saaks enda jaoks selle praktiliseks muuta? On sul mõni soovitus selles osas? Ma arvan, et ikkagi tegelikult võib olla selline... Esmatõuge võibolla peab ikkagi tulema õppejõult, et lapsed on hästi vastuvõtlikud, nad võtavad kõike vastu. Ma olen ka oma laste puhul nagu vaadanud seda, et kui sa annad neile ülesande, noh, oleneb, kuidas sa ülesandet annad muidugi. Aga ega ta ikkagi niimoodi vabast tahtest ei taha nagu väga midagi nagu ise genereerima hakata või midagi ise no, vabatahtlikult ei lähe. No oleneb lapsest, muidugi oleneb asjast ka, on ja õnda asja tahetakse ise teha. Aga kuidagi see, minu mõelest see tõuge võiks ikkagi tulla õpetajalt, kuidagi see just nimelt, et ta näebki selliseid alternatiivseid võimalusi. Et no muidugi, noh, see on oma ette väljakutse, no, alati selles mõttes, et ta peab palju rohkem tööd tegema. Aga minu mõelest on just nagu, just hästi äge on see, et kui osades koolides on näiteks mindudki sellise õppetegevus, nagu kombineeritud või selline horisontaalne õppetegevus, minnakse näiteks matkatarkuste tundi ja siis sul on seal matkatarkuste tunnis, sa pead esiteks, sa saad selle füüsilise koormuse, mis on nagu nii-öelda kehaline kasvatus, siis sul tuleb seal võibolla märgata mingid asju, mis on tegelikult selline looduse tundmine ja kõik see pool. Ja siis sul tuleb võibolla veel lahendada mingisuguseid loogikat vajavaid ülesandeid seal matkal mm-hmm. ja kuidagi arutleda ja võibolla tulla toime mingisuguste olukordadega kuidagi. Mm-hmm. Et see on võibolla see, mis nagu minu mõelest nagu just mm-hmm. nagu väiksemad lapsi kõik. nagu käivitaks mm-hmm. et selline noh ma saan aru meie kliima ka just eriti ju ei soosi seda et me siin mm-hmm. saame kuna õppetegevus on meil eks ju sellisel aastal nagu ta on eks ju siis noh, väga sageli jäädakse sinna klassiruumides aga ma kujutan ette et kui siin paljudes koolides on ka probleem just et tänapäeval et ruumid on hästi palavad ja päikselised siin sügisel ka et võiks ikkagi minna sinna õue ja vaata nagu proovida korra kastist välja mõelda mingisugust, et kuidas saaks seda nagu lastele huvitavaks teha, sest ma olen ka tähele pannud seda, et tehes nagu neid igasuguseid sellised teadushuvihariduse töötubasid asju. Kuidas nagu lapsed süttivad seal tundides või noh nagu selle aseme siis seal teha mingi PowerPointi, eks ju. Ja, et just et sa võid ju küll rääkida, eks ju. Ja aga kui sa nüüd nagu mõtled selle peale, et lastel on nagu samalselt need teaduslaagrid on sellised nagu Ma ei ole sellised, et nagu meil on iga päev kaks tundi, vaid meil on nagu hommikust õhtuni. Uh-huh. Ja kui sinu töötuba just juhtub olema see õhtupoole, no, ja kui sa nüüd teeksid seal ühe sellise võibolla väga iluse ja värvuse PowerPointi, uh-huh. siis no, olgem ausad, seda vaadatakse kaks slaidi ja siis juba hakatakse vaikselt nagu aknast välja vaatama ja haigutama. Et siis sa pead olema ise võibolla seal võimlema, eks ju, nagu topelt. Et siis võibolla saaks ka midagi seda tähelepanu. Aga kui sa nüüd annad nagu lapsele mingisuguse nagu praktilise asja, proovige nüüd korra. Teeme nüüd, siis on nad kohe nagu süttimad. Isegi kui sa oled kõige viimane töötuba. Isegi kui sa oled kõige viimane, on tegelikult üli väsinud, siis nad käivituvad. Et minu vastu üks ägedamid asju oli see, kui me tegime taaskasutus töötuas, põhimõtteliselt tegime veepuhastussüsteemi täiesti sellistest plastikpudelitest ja olemasolevatest looduslikest vahenditest. Kuidas nad nagu, no,
millise innuga nad seda kõike tegid ja nad tõesti tundsid huvi, et mis kihi ma nüüd panen ja siis kui sa veel küsid, et aga mis sa ise arvad, et mis nagu võiks olla, siis hakkavad kohe nagu mõtlema selle peal, et haad, see peab sealt läbi minema, see peaks mingid prügiosakesed sisse jääma. Mm-hmm. Et tegelikult nad siin, ja noh, kuivõrd nagu õnnelikud nad siis tegelikult on pärast seda, kui ise kui sa ei anna neile seda nagu täit valemit ette, mm-hmm. et nad peavad selle nagu pooliku kuidagi ära lahendama. Ja ise välja mõtlevad lahendama. Jaa, et sa pead mingisugused väiksed vihjid ikka kette andma. Mm-hmm. Kuigi nad võivad olla väga loovad, siis kui sa mingid väiksed vihjid vähemalt ette annad, siis nad mm-hmm. noh, tegelikult lähevad väga just. Kiiresti ja jõuvad selle õige lahenduse. No, ei saa alati öelda, et on alati üks õige lahendus. Mm-hmm. Tegelikult on mitu lahendust mm-hmm. võibolla isegi. Ja saab isegi võibolla katsetada, et kuidas see paremini töötaks. Ja mis on ju põhiline tegelikult selleks, et edu saavutada, milleski sa peadki mitu korda katsetama ja mitu korda ebaõnnestuma, enne kui sa lõpuks jõuad selle lahenduseni, mis siis selle probleemi lahendab. Ja teine asi, mis siis veel tekib, et kui sa just nagu talle seda otse seda valemit ette ei anna, mm-hmm. siis tal hakkab tekima ka, et noh, ma olen hästi paljude laste, nagu Eesti laste puhul just nagu näeb seda kuidagi, et ma ei tea, võibolla nagu, noh, ma olen ka mingites rahvusvahelistamates gruppides olnud, kus nagu inimesed on kuidagi võibolla natuke teistmoodi avatumad. See eestlased on ikka kuidagi nagu niimoodi, et kas ma teen õigesti? Kas, mm-hmm. Noh, hästi oluline, et ma teen hästi õigesti. Hirmeks. Kõik, et nagu eksida ei tohi ja et ära nüüd jumalest mingit lolli küsimust mm-hmm. küsiga midagi. Aga just on just tore, kui sa annadki neile ette ja sa ei ütle täpselt ja siis nad hakkavad esitama neid küsimusi. Ja siis, noh, kui üks juba küsib, noh, tavaliselt on ikkagi üks, kes nagu on ikkagi selline julge otsa lahti. Ja teeb otsa lahti. Kui siis hakkavad lõpuks ka need nagu tagasihoidlikumad mm-hmm. hakkavad küsima ja, mm-hmm. ja see on nii kihvt kõrvalt vaadata tegelikult. Mm-hmm. Ja minu mõelest, noh, kui sellist asja juba tehakse nagu lasteaiast peale, mm-hmm. just üks kõige ägedamaid asju, mida ma tegin, oli, noh, me kõik teame Nurmenuku kampaaniat. Iga kevad tuleb meil vaadata ja lugeda seal teatud hulk nurmenukke ja vaadata, et noh, kuidas meil nurmenukku populatsioonil läheb, et seal on tegelikult seal, nagu tugev teadus on taga, aga noh, tegelikult see ülesanne on ju väga lihtne. Ja ma tegin seda lasta ja lastele. Ja noh, muidugi võib mõelda, et kas on ikka nüüd teadus ülesanne, et võiksid nagu lasta ja lastele anda, aga nad olid väga tublid ja tegelikult noh, pärast ma kuulsin nagu tagasi sidete vanematelt, et no, tuli kuju ja õpetas mulle selle ja L ja S süsteemi kohe ära selle nurmenuku puhul. Ja kui sa võid seda natuke selgitada, kui kõik võibolla ei ole täpselt ja, kursis? Et meil on juba mitmeid aastaid on Tartu Ülikooli botaanikaökoloogia töörühm seal teginud selliseid taimepopulatsiooni uuringuid tegelikult. Et see on, näitabki seda, et kuidas nurmenukul läheb ja kuidas üldse Eesti populatsioonidel läheb. Et nurmenukk on üks selline taimeliik, kellel on siis põhimõtteliselt seal L ja S tüüpi nurmenukud. Et ühesõnaga paljunemiseks on sul vaja nagu teist tüüpi isendit ka kõrvale. Ja nüüd, kui sa nüüd hakkadki populatsioonides vaatama, et kui sul nii-öelda on neid 50% ja 50% ühte ja teist, siis on hästi tegelikult. Aga kui see protsent hakkab juba kalduma nii-öelda kas siis L-i või S-i suunas, siis see näitab, et tegelikult selle populatsioonil ei lähe enam nii hästi. Et seal on mingid tegurid, mis nagu hakkavad nagu takistama selle liigi loomulikku paljunemist. Ja siis see läbi on tegelikult siis võimalik uuridagi neid. Ja seda siis need laste ja lapsed uurid. Tegelikult seda need laste ja lapsed siis uurisid ka. Me oleme rääkinud siin kahel võibolla sellisel nagu peamisel teemal. Üks ongi siis keskkonnasäästlikkus ja teine on õppimine. Aga nende kahe teema puhul ma olen märganud ühte seost. Ja see üks seos ongi tegelikult see, et nii kui inimene tunnetab, kuidas temale praktiliselt sellest kasu võibolla, siis ta on rohkem motiveeritum kas siis õppima või siis omakorda praktiseerima keskkonnasäästlikkust. Et kas see sinule ka tundub nii, et need kaks teemat on tegelikult sellisel kujul, et sa omavahel seotud? Jaa, et tegelikult ongi, kui noh, ütleme niimoodi, et väga paljud lapsed ka, kes noh, meil on Eestis ju ka lennutamisvõistlusi asju, et seal tegelikult osalevad nagu väga sageli ühed ja samad lapsed, sest et nad ongi nagu tabanud ära selle, et meil on siin ümbruskonnas, kui me oleme nagu tästi tähelepanelikud, on nagu asju, mis võibolla teeksid meie elu lihtsamaks. Ja kui nad seda nüüd, nad tahaks elada veel lihtsamalt, et paljud need lahendused, mis meil ka praegu ju tegelikult on nagu igapäevased, ei olnud seda ju paarkend 30 aastat tagasi.
et me proovime kogu minna lihtsamaks ja võib-olla ka keskkonnasõbralikumaks oma nende valikutega. Et sellised asjad nagu, kui inimene tapab selle ära, mina saan ka praegu midagi välja mõelda ja mina saan ka tegelikult midagi teha nagu võib-olla paremaks ja teised saavad ka seda kasutada. Mm-hmm. Et siis see nagu ka kohe kuidagi motiveerib, et osad lapsed on näiteks kuidagi nagu võib-olla siis nii ka see kodune keskkond näiteks soosib ka võib-olla seda või nad on kuidagi võib-olla mingitesse huviringidesse sattunud või see on kuidagi loomulikult ka kaasa antud mõnele võib-olla, aga kui nagu kõiki natukene nagu utsib selle koha pealt, nagu märkame neid asju, et ega me tegelikult inimesed, muidugi nad on nii laisad nagu lastakse olla, aga võib-olla nagu igal ühel meist on mingisugused oma asjad, mis meil nagu eriti kõnetavad. Kuidagi nagu lapsepõlves sadik, seda ei pea isegi keegi siin väga soosima, seda sellist kuidagi on kaasa sündinud, et kui me nendes asjades ka nagu hakkaksime nüüd kuidagi nagu mõtlema kogu aeg, et kuidas nagu teistmoodi saab ja kuidas paremini saab või. Et siis see oleks ka nagu ma arvan käivitaks nagu paljusid asju, et kui see kogu see õppetegevus läheks ka selliseks ja ütleme niimoodi, et see keskkonna kaitsega praegu on ju väga tugevalt olemas siia meresektorisse just sisse, et nagu igasse valdkonda tegelikult me proovime kõiges minna nüüd keskkonnasõralikumaks ja just seda, et me ei tarbeks neid maakerasid liiga palju, eks ju? mitte kuuta. ja mitte kuuta, mida et äkki me äkki saas kuidagi tahandada nagu ühe-kahe peale ikkagi kuidagi, et selles suhtes on nagu, ütleme niimoodi, et meie ümber on tegelikult nii palju, mis on tegemata. Ja mis on avastamata ja et see ei ole nagu võib-olla sageli nagu kuidagi, kui see noor, kes läheb sinna kooli, tuleb see infotulv ja sa tead, et 11-12 aastat tuleb sul seda kogu aeg seda uut infot ja siis ta tunneb veel hirmu selles, et järjest raskemas kogu läheb see kõik asi, et tega me kõik ei pea seda kõike tegelikult teadma. Et eks meil elu ise viib meid sinna nende asjade juurde, mis siis kuidagi meil on. Ja sul on vaja omandada. Ja sul on vaja just omandada. Mm-hmm. Et see, kui me nagu mingisuguse sellise saavutaks vähemalt seal koolis sellise kliki, et mm-hmm. sa tead, kuidas sa nagu oskad või et sa kuidagi oskad teistega koos ka mingid asju teha ja et see võiks olla nagu see meie kooli ja just nagu ülesanne võiks ka see olla, et me oskame neid küsimusi esitada. Mm-hmm. Et me julgeme neid küsimusi mm-hmm. esitada ja meid nagu huvitab see asi ja me nagu paneme tähele neid asju. Mm-hmm. Et selles mõttes inimesed on hästi erinevad, et mõnda võib-olla mõni märkab kohe algusest peale. Need erinevusi ja kõike selliseid võimalusi, aga mõnda tuleb nagu rohkem ikkagi torkida. Ma arvan, see oli väga hea tähelepanek, et teinekord teistsugused küsimused annavad teistsugused vastused. Ja ma lõpetuseks küsiksingi sinult siis selle küsimuse, et mis eelise või mis annab sulle just siin ilusas Kuressaare kolledžis töötamine, Saaremaal elamine? Sa oled elanud mõnda aega ka mandril, sa mainisid loodust, aga mis sa just näed, et on see nii-öelda see kõige suurem nauding või kõige suurem nii-öelda, mis sa siit saad enda jaoks? Mina võib-olla selles mõttes, ma saan seda ütelda just selle, kuna mina olen siin sündinud. Inimesed on ikka kuidagi nagu seotud selle kohaga, kus nad on sündinud. Nagu. Ka loomad ju tegelikult tulevad tagasi. Väga sageli need igasugused isendid, kes teevad väga suuri rändeid, nad tulevad mingi hetk oma sellese sünnikohta tagasi. Aga see kuidagi siin, ütleme niimoodi, et mina tunnen ennast siin väga hästi. See loodus ja kõik see selline merelähedus ja minu mõelest ka see tuul. Et meil on hetkel ka siin tuul. Aga tuul on väga äge tegelikult. Et paljud inimesed, kes mandrilt tulevad, ütlevad, et seal on see tuul siin jälle. Mina olen sellega varjunud, kuigi ütlen, et kui siin on ikka väga tugev tuul, siis kõik panevad seda tähele. Aga see tuul on kuidagi nagu uuenduslik. Ma ei oska öelda, see nagu saarlased on ka kuidagi nagu oma olemuselt sellised nagu hästi uuendusmeelsed ja tegelikult lähevad hästi kaasa, kuigi on ka väga selliseid traditsioonides kinni olevaid inimesi, aga ütleme niimoodi, et selleks, et tulendiks siia kolledžisse ja omandada siin näiteks laevaga seotud erialasid ja seda ka siis nüüd tulevikus on võimalik ka tõenäoliselt minna siin kogu etapist läbi siit nii-öelda pakast või rakenduskõrgharidusest kuni siis doktorini välja. Et siin on tegelikult meil ju laevaehitusettevõtted. Nad on kolinud ka siia Saaremaale. Meil on ju praktiselt suur osa Eesti laevaehitusest ja väikelaevaehitusest on koondunud siia Saaremaale. Et need, kes siia tulevad õppima. Et see
ei ole nagu see, et sa pead olema kindlasti tohutult inseneri huviline, sa pead olema väga tark reaalainetes, sa pead olema võibolla isegi nagu, noh, nagu paljud ütlevad, et inseneri haridus ja mere teema nagu meeste, aga ei pea olema sugugi. Mina näiteks, ma käisin gümnaasiumis, ma olin matemaatika-füüsika eriklassis, kuigi ma tegelesin bioloogia ja kirjandusega. Aga ma läksin ka neid füüsikklassadeid koos poistega lahendama, sest nad olid just nii huvitavad. Ja see teadus, et siin ka, et tegelikult, kui sul on nagu võimalik reaalselt ka siin, noh, nende kehvade ilmade ajal, meil on siin suurepärane bassein, kus sul on võimalik teha katseid, siin niivõrd ägedat asjadega tegeleb see kompetentsikeskus meil siin, et see on täitsa uskumatu, mis tegelikult siin on nagu võimalik teha ja seda enam, et sul on siin olemas need spetsialistid, kes ongi läinud nüüd süvitsi oma teemades, nad ongi selle valdkonna tõelised spetsialistid, aga noh, laevaehitus see on ju tegelikult põhimõtteliselt oma ette maailm täiesti, et see hõlmab nii IT-ed, materjaliteadust kui kõik, et see taust ei peagi sul olema võibolla algusest peale see merendus, et sul võib olla täiesti nagu lihtsalt huvi piisab, et sul on huvi maailma vastu ja mingi huvi selle vastu, et sa saad ka kuidagi mingisuguseid oma käega, kätega või oma enda mõistusega nagu mingisuguseid probleeme ära lahendada, et kui sul see huvi on olemas, siis see siin kõik soosib seda, et siin oled nii-öelda, sa oled selles mere, sul on võimalik tegelikult ka mereuuringud lihtsalt teha, kuna meri ei ole siit just väga kaugel. Ja sul on olemas siis need kõik need laevaehitusettevõtted, kus sul on võimalik lihtsalt minna ja küsida. Seal on need spetsialistid, kes võibolla, jah, nad on võibolla tõesti jah, ühe asjaga väga tugevalt seotud, aga nad on kindlasti väga nagu valmis vastama ka lihtsalt laiematele küsimustele. Ehk siis tegelikult siit jutust tulebki välja see sama, et Kuressaare kolleeg tegelikult toetab väga hästi just sellist praktilist õpet, millest sa tegelikult enne rääkisidki, et see on parim viis üldse uue oskuse omandamiseks. Nii et seda on väga rõõm ja tore meel kuulda, et selline hea ja praktiline ja mõnus ja hubane koht siin Saaremaal on olemas. Ja teine ja veel üks aspekt, et praegusel hetkel on see kolleeg veel selline väike, aga meie unistus on ikkagi see, et see kolleeg oleks tulevikus selline just selline suur ja siin oleks oma ette linnak ja siin oleski võimalik tegeleda nende kõigi nende merendust puudutavate uuringute ja küsimuste ja probleemidega. Tegelikult see on täiesti avastamata maa selles suhtes, et Eestil on minu mõelest mereriigina on ja sellega, et me oleme tõestanud, et me oleme IT-maailmas ju väga tugevaks muutunud, siis meil on minu mõelest siin selles merevaldkonnas, kui me nüüd selle kombineeriksime need meie tugevused ja keskenduks just sellele, mis meid siin ümritse, mis meil on nii lähedal siin, meil on ju niivõrd lihtne tegelikult need uuringuid teha, võrreldes võibolla selliste Euroopa ja selliste riikidega, kus see merepiir on kaugel. Et selles mõttes meil on minu mõelest selline kasutamata potentsiaal ja ma tahaks loota küll, et tulevikus on siin on see kõik palju suurem. Et selles mõttes, noh, muidugi, ütleme see korona aeg ka näitas seda, et tegelikult, noh, me ei pea olema nende suurte ülikoolide ja suurte töörühmade juures, et meil on võimalik tegelikult ka igal ühel kodus täiesti oma kodust lahkumata ka neid asju kõiki teha, aga kui sul on siin nagu ka kõik seal nii käele ulatuses, et see, ma arvan, et nagu saarlased, paljud, kes on läinud ja leidnud omale sellised ägedad väljundid kuskil väljaspool saaremad, on tegelikult noh, oma hinges, nad tahaksid siin tagasi olla ja selles mõttes ka siin on väga palju neid asju, mida nad saavad ära teha tegelikult. No ja arvestades sinu ettevõtlikust, on see ainult aja küsimus, ma arvan, millal see kõik unistus teoks saab, nii et suure aitäh sulle selle särtsaka ja väga mõnusa vestluse eest ja soovin sulle palju edu kõigis sinu tegemistel. Aitäh! Aitäh ja aitäh meid vaatamast kuulemast ning järgi suurani! TalTech Taskus. Tõsiselt huvitav. Igal teisipäeval Spotify's ja SoundCloud's.